Amu pakaina ku sa piyamung sin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Amu in ubat sin kaubatan mu in tungas sin pangatayan mu, subay kaw masum, magsukul, subay kaw masum. Amu in mag-satisfied kaw bang unu in awn duun kaymu. Ayaw kaw naman amu in umibug-ibug. Sa' hinang kaw sin kabayaan sin Allahu Ta'ala. Bukun hitukbal sin Allahu Ta'ala in rijiki ha manga sila tau dayahan, ha manga tau barkanan. Sa' tunay hadja kaw sin daakan sin Allahu Ta'ala. Sabab in Nabi sallallahu alayhi wasallam, lugay niya kabuhi' dunya, way siya nakananam pariyasan kabayaan amu in punya-punya dunya. Na manga adlaw mahuli, mag-serve kaymu in katan ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duwa ra sa, nagsanga na siya. Hinang kaw sin kabayaan sin Allah Ta'ala, iban layui in katan piyanglangan niya. Na, duwa yaun, huminang kaw sin daakan, iban umali kaw sin liyangan, amu yaun in tiranan hikalampas kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban tiranan sumanyang in pag-uwi'-uwi' mu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awn waktu mapait in pardaakan sin Allah Ta'ala. Mapait. Damikkiyan mapait in partandasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in awn waktu makatangis kaw, ha sabab sin panandas kaymu. Mayta' na mabaya' in panandas ini. Amu in panagnaan puklas. Kuyagan na kaw karay. Sa' yadtu na isab sumunud in panandas. Awn waktu makatangis na kaw, ya Allah. Sa' sagawa' tunay sadja in daakan kaymu sin Allah. Sabab in Allah Ta'ala bang apabila siya tumung, amu in tumung balas ha paipun niya, إذا أحب الله ابتلاه. Bang apabila in Allah Subhanahu wa Ta'ala malasa siya ha ipun niya, tandasun niya. Tandasun niya. Na, in tandas katu' sin Allah Ta'ala, mataud. Tandasun niya kaw ha kabuhi', tandasun niya kaw ha kamiskin, tandasun niya kaw ha karaya, tandasun niya kaw ha katan unu parkala' di' mu kabayaan. Sa' sagawa' amu na tuud yadtu in kabayaan kaymu sin Allah Ta'ala. Patumtumun niya kaw sin manga ni'mat iyanugara niya kaymu. Patumtumun niya kaw sin awn nagpapanjari kaymu. Patumtumun niya kaw sin awn tuud magtutumbas katan kakahinang mu. Ayaw kaw malawag. Katuan, nausa kaw minum kawa. Amu yadtu. Na, kahinapusan, amu in, karib natu' na in guru natu', dumil katu' pangadjian. Na awn ini, piyapahati niya, awn page niya ha Facebook. Amu in mag-live siya, awn pangadjian, i-upload niya duun ha Facebook. Maghindu' siya rin duun ha live. Amu na laung niya in subject nahu iban sin sarf. Ngan niya Facebook, Ustadz Nur Husain Buru. Amu yan ngan niya Facebook, Ustadz Nur Husain Buru. I-follow niyu siya, sarta' mag-live na siya sin pangadjian, i-upload niya amu na in nahu iban sin sarf. Na, dayn ha sabab ini, di' na kaw makapahaba'. Bang man awn kiyahatihan natu', lugay natu' naglingkud-lingkud, misan pila minit, pila nakakawa' kita in pangadjian. Na, insya Allah, halian natu', di' na manga makatukas in pangatayan. Panagnaan, ayaw ra tuud makusug magtug. Na, bang waktu bang makusug in tug mu, nakatagawan na kaw ra. Bang waktu in manusiya' bang amu in, kumusug na siya magtug, malisu na mag-ibadat. Lumisu na siya mag-ibadat. Na, sari kaw, di' na nag-usubu yan. Sari bang subu, Allahu Akbar. Amu in, nagbaba na. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Makasa-kasa na kaw sin saytan, naliali na kaw. Na, karuwa niya, masuuk maghali-hali. Ayaw ra tuud masuuk maghali-hali. In sarayaw-rayaw maghali-hali, amu in yaun kaw nananasbih. Tasbih, tasbih. Ini kahinapusan niya, masuuk magkaun. Na in manusiya' bang masuuk na magkaun, na lumisuk na siya mag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, tawagun natu' na in dumihil katu' pangadjian adlaw ini, biya' na kan katuan Al-Ustadz Nur Hussein Murung, فليتفضل katuan, kari na kaw. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي بشر المؤمنين بالنعيم المقيم وأنذر من عصاه عذاب يوم أليم. إنه قد فاز من أطاع ربه وعمل ما أمره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وشرعه إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahuli hitukbal natu' pa Tuhan taniyu Rabbul Alamin in pagsarang-sukul sataud-taud pagsukur. In yari kitaniyu masi-masi liyubutangan niya in pangatayan sin kitaniyu sūng iban tagi mamusu' sin ilmu'. Mura-murahan papagbarakatun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kabuhi' taniyu dayn naman ha dunya dumagpak madtu pa hadarat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan, mura-murahan in tibud taniyu iban sin tuyu' taniyu lumingkud ha tampat majlisul ilm biya' na sin ini, biya' na sin tampat ini, mura-murahan makakawa' kitaniyu pangadjian, misan da kuman maniyu'-tiyu', sukur mahinang sabab hikapagun atawa kan hikagawgut sin pag-agama taniyu, agama Islam, labi-luba' na tungud sin pag-iman pamarachaya tudju pa Tuhan taniyu Rabbul Alamin. Salawat iban salam pa kahinapusan Nabi, Nabi natu' kalasahan, Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mahuli manga kamaasan sin kami, kamagulangan sin kami ha agama Islam, maniyu'-tiyu' pangadjian, hikapasampay sin kami matun kaniyu. Amuna in pagiyanun pagpatutug sin pag-ibadat taniyu ha karna' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In pag-ibadat, manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wayruun tubtuban niya. Harakala' in manga sila kamatauran dayn ha manga ummat sin Rasul sallallahu alayhi wasallam ha masa bihaun, awn waktu in pag-ibadat nila, tabiya' da kuman subay sadja ha bulan Ramadan. Awn waktu in pag-ibadat sin sila kumusu subay sadja ha bulan Ramadan. Na bang in pag-ibadat taniyu subay sadja ha bulan Ramadan, makaulung kita. Sabab in karayawan ta pa Tuhan hangkabulan da. Na ubus yadtu, in 11 bulan, pakayun na ha hinang mangi', na bistahun mu na sadja in hangkabulan iban sin 11 bulan. Sabab in bilangan sin patahunan, ha lawm sin bilangan sin bulan, ha lawm sin hangkatahun, makira siya 12 شهرا. 12 شهرا. Mabilang siya 12 bulan. In ha lawm hangkatahun. In hangkatahun, mabilang in ha lawm niya yaun 12 bulan. Na hangkan, in 12 bulan yaun subay ta mapakay pag-ibadatan pa Allahu Ta'ala. Sabab wayruun tubtuban sin pag-ibadat. عباد الله، إن عبادة الله واجبة في كل وقت، وليس لها نهاية إلا بالموت. Laung sin manga sila ulama, إن عبادة الله, sabunnal-bunnal tuud in pag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, in pagsambahayang, in lumayu' dayn ha katan kangian, huminang sin katan hinang marayaw, واجبة في كل وقت. Wajib siya ha tiyap-tiyap waktu. Waktu 12 bulan, waktu pituhan, waktu adlawan. Hati niya in katan adlawan, pa pituhan, pa bulanan, pa tahunan, subay mu siya pakayun hipag-iibadat tudju pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in pag-ibadat wayruun tubtuban niya. In agi sin ulama, وليس لها نهاية إلا بالموت. Hati niya in pag-ibadat yadtu, wayruun tubtuban jangkaan niya, إلا بالموت, tumubtub in pag-ibadat bang kaw dagpakan na sin kamatay. Hati niya, way na pag-ibadat sin tau miyatay. Way na. Bang kaw mapatay, biya' diin pa in pag-ibadat mu. Hati niya bugtu' na. Way na. Timubtub na. Manjari bang in manusiya' mapatay, duwa in jumatu kaniya. Pagiyanun an-nadama, magsusun siya. Magsusun na siya sin hinang, amuin hinang mapatut hipagkuyag niya mangarap pa hadarat sin Allahu Ta'ala ha bakas sin kabuhi' niya dunya. Pagsusunan niya na yadtu. Ay, ikaw, bihaini tuud in kajatuhan sin kabuhi' ku ini ha kamatay. Na ampa makasayu in manusiya' subay sadja ha lawm na sin kubul. Amuin butangan na siya sin Tuhan Rabbul Alamin hayatul barzakhiyah. Ha lawm sin pakubulan niya. Ampa siya makasayu. Laung sin hambuuk doktor ha agama Islam, hambuuk alim, in hayatul barzakhiyah yaun, kabuhi' ha ut sin dunya, iban kabuhi' ha ut sin dunya iban akhirat. In kabuhi' sin manusiya' ha lawm sin pakubulan. Bima'na, subay ta parachayahun awn kabuhi' ta ha lawm sin pakubulan. Sabab in tanda' niya, in pagsiksa' kananaman sin manusiya' duwa tampat. عند القبر وعند الآخرة. Duun ha kubul kananaman mu na in pagbinsana' kaymu. Ikaruwa, kananaman na sin manusiya' in pagbinsana' kaniya didtu ha hinapusan sin adlaw, amuna in adlaw akhir. Na unu waktu in manusiya' magpakasayu, subay na sadja duun ha lawm sin pakubulan. Biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. حتى زرتم المقابر. Makasayu sadja in manusiya' bang siya yadtu na ha lawm sin kubul niya. Ampa siya madtu bihan siksaun ha lawm sin pakubulan. Manga kataw-taymanghuran ha agama Islam, in pagsiksa' ha lawm sin kubul subay siya bunnalun. عذاب القبر حق. Hangkan na yadtu in manga sila mapatay, pagtalkinun sila. Ha? Awn didtu magkasabbut sin manga sila magnanasihat, magtalkin didtu ha tampat panguburan, amuna laung niya, عذاب القبر حق. In hati niya, in pagsiksa' ha lawm sin kubul, حق, bunnal siya. Prubun taniyu in kabunnal sin pagsiksa' ha lawm sin kubul. Awn hambuuk waktu iban masa in Rasul sallallahu alayhi wasallam Miyanaw siya ha desert. Wayruun bungang kahuy niya, paslangan. Sakali awn kiyalabayan niya duwa tampat kubul. Pag-atud niya sin binatang ha ginlupaan, dusmug way inaran, dagan madtu mari. Mayta' yadtu? In manuk-manuk ha taas, lupad way inaran. Biya' lupad bitu butabisu madtu bihan. Pag-atud sin Rasul sallallahu alayhi wasallam bihadtu in hantang, mayta' yadtu in manga binatang bihadtu in kahalan nila? Sabab sila ra in dihilan kapatut, dihilan gaus sin Allahu Ta'ala makarungug sin kabinsanaan jimatu ha manusiya' ha lawm sin pakubulan. Karungugan sin katan binatang in ulak aluhuy sin manusiya' sisiksa' ha lawm sin pakubulan niya. Amu ini in subay kabugaan sin manusiya'. Sabab in pagsiksa' yaun wayruun hundungan niya. Bang in manusiya' ha lawm kabinsanaan, ha lawm kasiksaan, wayruun tubtuban, wayruun hundungan sin pagbinsana' kaniya ha lawm sin kubul. Na hangkan na di ha ini, kagunahan sin manusiya', in subay niya pataurun, in hinang niya marayaw ha babaw bumi. Sabab, bang timaud in hinang mangi' dayn ha hinang marayaw, na amuna yadtu in pagiyanun, in manusiya' yan, tantu ha lawm na siya kabinsanaan. Ha lawm sin pakubulan. Sa' bang in kaawnan sin manusiya', timaud in hinang niya marayaw, tiyagnaan niya dayn ha hinang wajibat, ampa pa sunnat, ampa pa manga hinang labi marayaw, amuna yadtu in manusiya' nagdapa'-dapa' na siya sin kasannyangan niya ha lawm sin pakubulan niya. Sabab in katan naghihinang marayaw, jiyanjian sin Allahu Ta'ala tungbas sarayaw-rayaw. In maghinang kaw sin hinang marayaw, in magtungbas kaymu Tuhan. Bukun pagkahi mu manusiya'. Na bang in tuyu' mu huminang kaw, ha taas kaw magmihik, bang man kaw kagadjihan, 1000 subay 1,000,000 in tuyu' mu dumawhat sin tungbas dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang kaw nagserbis ha tau, naghinang kaw ha tau, danan kaw kagadjihan makasin, tumtuma in yadtu wayruun da mahasil mu. In pagtuyu' mu maghinang ha pagkahi mu manusiya' wayruun da mahasil. Adapun in pagmatuyu' maghinang sin hinang daakan dayn ha Tuhan, in yan awn mahasil mu. Dayn naman ha kabuhi' mu dunya sambil kaw mangarap pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab, hihinang mu in daakan niya kaymu. Na bang kaw nagserbis ha pagkahi mu manusiya', maghinang aku kaymu magtunggu' tinda. Na duun na sadja kaw. Wayruun da mahasil. Mayta', tumtuma in ikaw magkamatay. Ayaw mu patutuga in kabuhi' mu duun. Sabab di' kaw asubuhun sin Allahu Ta'ala mayta', kaw wala' nagtunggu' tinda, bukun biya' diin pangasubu. Mayta' wala' kaw naghinang kang kuwan, bukun biya' diin pangasubu kaymu ha lawm kubul, ha adlaw gana-gana. Sa' in pangasubu katu' muna-muna. Unu in pangasubu katu', bang kita mapatay na? Ha? Unu? Na. Kita' niyu? Unu in panagnaan in pangasubu ha manusiya'? Ha? Ibadat? Na, mataud ibadat. Unu in pangasubu? Sambahayang. In hipangasubu panagnaan ha manusiya' sambahayang. أول ما يحاسب بعبده يوم القيامة الصلاة. In panagnaan hipangasubu ha ipun sin Allahu Ta'ala manusiya' biya' katu'taniyu bang kita mapatay na, as-salah. Sambahayang. Na, sambahayang unu? Mataud sa sambahayang. Awn sambahayang Idul Fitri, awn Idul Adha, awn sambahayang Tarawih, sambahayang witir. Na, bukun yadtu in pangasubu. Sambahayang unu? Sambahayang lima waktu. Mayta' siya kiyangānan lima waktu? Sabab in waktu niya lima. Subu, juhur, asar, magrib, isa. Bang in manusiya' mapatay siya ha lawm sin 24 hours, yaun kaniya in lima waktu, siyukuran na siya. Hangkan na yadtu di' papatinggalan katu'taniyu in sambahayang, ha supaya mapatay kaw ha lawm ka-Islam. Amuna sa ini in pagiyanun sin Tuhan Rabbul Alamin ha lawm sin Qur'an. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Amuna ini in pagiyanun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولا تموتن, ayaw kamu mabaya' mapatay. Amuin dagpakan kamu sin kamatay niyu. إلا وأنتم مسلمون. Malaingkan subay kamu ha lawm ka-Muslim. In kalimatul Muslim, amuna in kalimatul Islam. أسلم يسلم مسلم. Wala' siya nakaid ha ta'rif sin ilmu sarfiyya ha bahasa lughatul Arabiyyah. Wala' nakaid dayn ha tundunan niya in kalimatul Muslim, kiyawa' dayn ha timbangan tasrif sin tasrifan sin ilmu sarfi. Amuna in pagiyanun أسلم يسلم إسلاما, in ismul fa'il niya muslimun. Na, in masdar niya Islam. In hati sin Islam, peace. Hati niya subay kaw makasalamat ha pagkahi mu manusiya'. Dayn ha dila', dayn ha lima, dayn ha atay, dayn ha kutub-kutub. Amu yan in pagiyanun Muslim. Awn ka-Islam niya. Ikaruwa, yaun kaniya in rukun sin Islam lima. Muna-muna, amuna in sahada, ikaruwa, amuna in sambahayang. Bang in manusiya' timutunay sin tiyap-tiyap waktu lima ha kabuhi' niya, sambil siya dagpakan sin kamatay niya, amu yadtu in pagiyanun na agad in ayat, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sabab bang kaw miyatay ha pagtinggalan sin sambahayang, hawnu in ka-Muslim didtu, hawnu in Islam, way. Na ampa in jiyanjian sin Allahu Ta'ala kasannyangan, bang kaw miyatay ha lawm ka-Muslim, وأنتم مسلمون. Manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang kaw mabaya' magkasannyangan dunya iban akhirat, ayaw mu butawani ha kabuhi' mu in pagsambahayang lima waktu. Ha karna' in yan gawbutun mu daakan kaymu sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karna' in tumungbas kaniya atawa kan in dumihil kaymu karayawan bukun manusiya', amuna in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab bang kaw simambahayang na, jimanji' na kaw pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in janji' mu pa Tuhan? Sabab in sambahayang bang mu tiyunay, jimanji' na kaw pa Tuhan. Hangkan subay mu na siya di' taykuran. Salugay mu buhi'. In janji' mu pa Tuhan Rabbul Alamin didtu ha duwaa iftitah. كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله وبحمده بكرة وأصيلا. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Ha? Unu in sugpat niya? Ha? Bukun pa. ونسكي. Bukun isab pa Suzuki, ha? Arakala' makakadtu pa Suzuki. Mutul san. ونسكي. Ubus, unu pa? ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Janji' yadtu in kita. Ha? وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Iharap ku in katibuusan sin anggawta' baran ku pa amu in nagpapanjari sin pitung lapis langit iban lupa'. Sarta' ونسكي, in kurban ku. Iban sin unu? ومحياي, in kabuhi' ku. ومماتي, iban sin kamatay ku. لله رب العالمين. Ipagmalilla' mu pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ha lawm sin pag-ibadat. Ha lawm sin pag-ibadat. Manga kiyaulungan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun sin kitaniyu, in pag-ibadat, wayruun tubtuban niya. Salugay taniyu buhi', ليس لها نهاية إلا بالموت. In pag-ibadat way tubtuban niya. Malaingkan in tubtuban niya bang in manusiya' mapatay na. Unu in maksud sin kabtangan yaun, mal murad? Bang ta hawpuun, analaysun ta marayaw. ليس لها نهاية إلا بالموت. Sa' bang ta kawaun sadja in maana niya di' ta kahatihan. Sa' unu in maksud yaun sin kabtangan yaun? In maksud niya, yari in piyagdalil sin hambuuk ulama ha parman sin Allahu Ta'ala. In maksud sin kabtangan yadtu, amuna in ayat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala limpal niya ha lawm sin Qur'an. Ha parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. In maksud sin kabtangan sin ulama yadtu, amuna in parman sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Pagtag-ipun kaw, O Muhammad, واعبد ربك. Pagtag-ipun kaw, O Muhammad, pa katunggal sin Tuhan mu Rabbul Alamin, amuna in Allahu Azza wa Jal. حتى يأتيك اليقين. Sahingga dagpakan na kaw sin kamatayan. Bima'na, subay in kahinapusan sin ummat Islam, yaun siya ha ka-Islam. Yaun siya ha ka-Islam. Amuna in parman sin Allahu Ta'ala, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ayaw kamu magrida abutan kamu sin kamatay niyu, buwat malaingkan magrida kamu amun yaun kamu ha likusan sin agama Islam. Amu yan in maksud niya. Subay kita duun mapatay ha agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mayta', amura yaun in makasapasannang kaymu, in makasalamat kaymu in agama sin Allahu Ta'ala. In agi sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ha parman niya, إن الدين عند الله الإسلام. إن الدين عند الله الإسلام. Sabunnal-bunnal tuud in agama, amu in agama dihilan tungbas taymaun sin Allahu Ta'ala ha adlaw kana-kana, amu in agama Islam. إن الدين عند الله الإسلام. In agama amu in dihilan siya halga' tungbas sin Allahu Ta'ala ha hadarat niya, amuna in agama Islam. Amu yadtu in maksud manga ummat Islam, subay kita di ha ka-Islam, sabab bang ta mara pa kamatay ta in ka-Islam, awn kamahaldikaan kātu'niyu sin Allahu Ta'ala didtu ha adlaw kana-kana. Hangkan sa bang in tau mapatay ha pagtinggalan sin sambahayang, didtu na siya mahukum in siya nagkupur pa Tuhan. Nahukum na siya magkupur pa Tuhan. Sabab in sambahayang wayruun exempted manusiya'. Misan pa siya panubu' sin Nabi. Bang pagbicharahan In parakala' sambahayang pa manusiya' biya' katu', wayruun exempted. Wayruun. Misan pa kaw panubu' sin Nabi. Mayta'? Laung sin kaibanan ulama, misan pa kaw sunugun na, misan pa kaw nasasakit na, wayruun manusiya' exempted duun ha parkala' sambahayang. Hati niya sibu' da kaw in malasi, sibu' da kaw in mapulasu, iban sin malamma na, kiyawajiban da kaw in tumunay sin sambahayang. Mayta'? Sabab in sambahayang parkala' dakula'. Amu yaun in tanda' sin ini kaw nag-agama ha agama Islam, dahun mu madtu pa hadarat sin Allahu Ta'ala. Sabab in isuk foundation sin Islam, amuin dihilan halga' sin Allahu Ta'ala didtu ha hadarat niya amuin ayat, إن الدين عند الله الإسلام, amuin sambahayang. لا دين لمن لا صلاة له. Wayruun mabilang agama sin tau agama Islam bang wayruun sambahayang niya. In pagsambahayang sibu' da in malasig kaw, sibu' da in makulasug kaw, sibu' da in nasasakit na kaw, kiyawajiban da kaw sumambahayang. Biya' diin in hantang niya. Bang kaw malasig, subay kaw nagsasambahayang, nagtitindug. Bang kaw taga sakit-sakit na, arthritis, masakit na in tuhud mu, ayaw na man kaw isab tumuyu' biya' sin pagsambahayang sin tau makulasug. Amu in tuyuan mu madtu biya' sambil na kaw maligad. Yadtu darura na. Sa' bang awn naniyanam sin tuhud mu, na kawa' na kaw bangku'. Sumambahayang kaw ha bangku', biya' ini nagliling. Mayta', in agama Islam wala' kita yakkalan, الدين يسر. In agi sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, الدين يسر. In agama ini maluhay. Bukun mahunit. Hangkan na subay da isab kita mangadji', bang kita mabaya' kaluhayan. Sabab duun na in hunit niya bang kaw tumunay kaniya, di' kaw mangadji'. Di' kaw umati. Na in kuwa' mu magpasamba. Kunu', biya' diin ta in hinang ta ini. Na, biya' hadja. Na manjari makahinang na kaw sin bukun amu. Kagunahan in magpangadji'. In magpangadji' bukun sadja ha kabata'. Sambil ha kalaas. Subay da kita magpangadji'. Abat didtu ha hula' Arab yadtu. Bumusan na, malaas na. Bang awn bata' ba'gu alim biya', dumungug da sila. Yadtu alim na. Ha masa sin kabata' nila. Limaas man sila. Bang awn kaingatan nila bata' ba'gu maingat, dumungug sila madtu bihan. Kumawa' pangadjian. Na, yadtu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagunahan sin manusiya' in magpangadji' siya. Ha supaya mataud in mahinang niya ha tungud sin pag-ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' bang kita di' mangadji', na, tiyu'-tiyu' da in mahinang ta sa' kulang in panghati ta manga ibadat. Ha? Sa' bang mu piyangadji' hiyati mu, tumaud in pag-ibadat. Sabab humalga' na kaymu, sabab kiyahatihan mu na. Na biya' sin sambahayang, kiyahatihan natu'. In sambahayang, isuk sin agama. In sambahayang, الصلاة عماد الدين. In sambahayang hak sin agama. Bima'na in hak, duun tumindug in bay ha hak. Bukun hak in tumindug ha bay, bukun. Ha? Pas niyu ha. Awn ba maghinang bay hak in patindugun dayn ha bay? Hak in patindugun dayn ha bay. Ha? Hak, usan pa bay. Bukun maghinang kaw hak didtu ha bay. Na, biya' diin ba in dagbus? In agama Islam, in hak niya amuna in sambahayang. Hangkan na bang kitaniyu mabaya', in agama yari kātu'niyu, simple na siya. Is very easy siya. Parihala' sadja in sambahayang lima waktu. Yan na kaymu in agama sin Allah Ta'ala. Na magpakimatay na kaw duun. Mayta', sabab in agama yan, piyagpakimatayan mu yan, amu yan in dihilan halga' sin Allah Ta'ala didtu adlaw gana-gana. إن الدين عند الله الإسلام. Sabunnal tuud in agama dihilan halga' sin Allah Ta'ala tungbas ha hadarat niya amuna in agama Islam. Amuna in sambahayang. Yadtu manga kiyaulungan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In tuminggal kaniya, na siksaun. Siksaun siya. Binsanaun siya. In salaggu'-laggu' parkala' subay natu' kabugaan. Amuna in makalanggal kita aturan sara' sin Allahu Ta'ala. Sabab in paghukum sin Tuhan Rabbul Alamin, bukun sadja siya di ha dunya, sambil pa adlaw akhirat in paghukum di' mabugtu'. من الدنيا إلى يوم القيامة. In paghukum sin Tuhan Rabbul Alamin dayn ha dunya sambil pa adlaw gana-gana. Muna-muna hisiyu in hukumun? Hisiyu in hukumun muna-muna? Sabab in manga mushrik, in kapir, way na paghukum kanila. In mushrik iban sin kapir, manuytuyan na pa lawm sin narka'. إنما المشركون في نار جهنم داخرون. In manga sila mushrik, magsisirik, magkukupur pa Allahu Ta'ala, kafir, mushrik, direct na sila pa lawm sin narka' jahannam. Na hisiyu in hukumun? Amuna in kitaniyu manga ummat Islam. Bang in kaawnan taniyu, in kitaniyu Muslim hangkan, sakali ha kakahinang bukun kitaniyu Muslim, amu yadtu in asubuhun. Amu yadtu in questionun. Hi Fatima, hi Usman, ha? Muslim hangkan, amu yadtu in asubuhun. Hukumun. Unu in hukumun kaniya? Pasal sin pagtinggal niya sin daakan sin Allahu Ta'ala. ترك بأوامر الله. Amu in pagtinggal mu sin daakan sin Allahu Ta'ala, hukumun kaw sin Allahu Ta'ala dayn ha lawm kubul sambil pa adlaw gana-gana. In hukuman sin Allahu Ta'ala adil. Di' mu siya makawa' sīnun.